Aziya óilde 31 tarík, 7 mac, 2025, Julai mac 6 diya. Aziya mac céc ói zaibói. Aiyédde aijja 12ta baze, mani raitor 1 tarík gólibo deri. Tóile onorá beggúne becá-becí dua goijjó de óibo, becá-becí dua goródde óibo. Arkan Ruáingga Salvation Army edún dhaái bañdíyoré Mog bagiré dóriyoré añáráre 2017, 16, 17, 2021, éilla éilla ítara kistó kistó, thaime thaime ki goijjé, bañdí bañdí loizai loizaiyóre e foijjonto baindá manúic aijjó ziyól hánar mazé foñsedde asé, kessú mari félaiyé, mori giyé goi. Tó aziya añára Arkanor zobinottú añára aáizaile óiyo, Arkan Ruáingga Salvation Army óite loiyóre ehón aró oinno oinno organization goille hoddé fúna zar, kintu Arkan Ruáingga Salvation Armyye bañdí bañdí goru mora señsai loizadde éilla onorá dekór. Tóile onorá beggúne dua goríba, hás gorí añárar amír Abu Ammar Jununi sáfolla becá-becí dua goríba, zeilla niki añára ehón eçé Arkanor mazé fottí uggúa báiyainde nizor hókor loibolla bóliyoré zeilla meénnot gorér, éilla Arkan Ruáingga Salvation Armyr amír zibáye niki fight gorá cíkaiyé, zibáye Arkanor mazé éilla zuddó jahád goríbolla bóli torbiya ókkol diyé, íballa fottí ezzon sú dua gorá foribó. Hás gorí bicí báiyainde galagali gorí aiyé dé, Abu Ammarolla onorá dua ká nogoró. Eén hoiyóre Abu Ammar íbar nam bicí cúndor gorí dóre, kintu ziín niki mujahidín báiyain ókkol ehón asé, íinoré honikiyé sapót nogoré dé éilla ói zargói. Háleke sapót nogoré dé noó, hodé ítara edún hotá hoói fare, Arkan Ruáingga Salvation Armyttú ziín niki general éilla, commander in chief boóut asé, tokka tokka házar Ruáinggar Abu Ammar uiththé bóli hoór. Honikiyé onorár fókkottú dorhásto ká nogoillá, eén hoiyóre hotá hoódde. Toi muúntu onorá fúniba, iín de añár hotá, kintu ítara ki hoódde, keén hoódde, ítara nizor muk zubani fúnibolla bóli onoráre di, só onorá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura duniyar mazé zedún Ruáingga asó, ín bekkúne sailó. Añárar ARSA torfóttun aziya Mog bagiré dóriyóre keéngorí baniyóre loizargói, tuáñra sailó. Ó mor Ruáingga koum ókkol, tuáñrattú Arkanolla fet nofure néki? Ek cómoi añáráre ítara baindíl dé, aziya cómoi híba añára faiyí. Onorá añárálla dua goró, onorá añárálla dua goró. Añára onoráttu kissú nosai, onorár dua sai. Arkanor zobinor mazé Mog ókkol tuáñra zodi tákile tuáñráre sita fála banai félaiyum, honó hálotor mazé tuáñráre añára sári nodiyum. Tuáñra Arkan sári zogói, tuáñráre maná gorí dir, tuáñra eçé tákile sita fála bonibó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura duniyar mazé zedún Ruáingga asó, ín bekkúne sailó. Añárar ARSA torfóttun aziya Mog bagiré dóriyóre keéngorí baniyóre loizargói, tuáñra sailó. Ó mor Ruáingga koum ókkol, tuáñrattú Arkanolla fet nofure néki? Ek cómoi añáráre ítara baindíl dé, aziya cómoi híba añára faiyí. Onorá añárálla dua goró, onorá añárálla dua goró. Añára onoráttu kissú nosai, onorár dua sai. Arkanor zobinor mazé Mog ókkol tuáñra zodi tákile tuáñráre sita fála banai félaiyum, honó hálotor mazé tuáñráre añára sári nodiyum. Tuáñra Arkan sári zogói, tuáñráre maná gorí dir, tuáñra eçé tákile sita fála.